Plygu pen. Ein Tad, a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, atat ti y deuwn yn awr i'th addoli. Helpa ni i wneud hynny yn unol â thewyllys sanctaidd, fel y byddom yn rhoi moliant i'th enw, yn diolch am dy ddaioni ac am dy gariad diderfyn tuag atom. Derbyn ein haddoliad a llanw ein bywydau â rhyfeddod, a chariad ac â chlod. Yn enw ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Michael, I've got some A'n hemyn cyntaf yw'r rhif coffee there. 25. 25. Oh, you come to sing a hymn. Daeth eto bore Saboth, Boed arnom yn dy di brydferthwch dy sancteiddrwydd a'r llewych, llewyrch oddi fri. Dy air y bore cyntaf, aeth drwy y gwaglen wawr, tywyna arnom ninnau, o Arglwydd yma nawr. Daeth eto fore Saboth, rho i ni ysbryd glân, gan brofi nerthoedd Salem a grym tafodau tân. Achubwyd yno dyrfa drwy werth yr aberth mawr o achub filoedd heddiw dros wyneb daear lawr. Emyn 25. Wi am ddarllen Salm rhif 8. Arglwydd ein Iôr ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear, yr hwn a osodaist dy ogoniant uwch y nefoedd. O enau plant bychain a rhai yn sugno y perais nerth, o achos dy elynion, i ostegu y gelyn a'r ymddialydd. Pam edrychwyf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr, y rhai ordeiniaist? Pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti ymweled ag ef? Canys gwnaethost ef ychydig is na'r angylion, ac a'i coronaist â gogoniant ac â harddwch. Gwnaethost iddo arglwyddiaethu ar weithredoedd dy ddwylo. Gosodaist bob peth dan ei draed ef. Defaid ac ychain oll, ac anifeiliaid y maes hefyd. Ehediaid y nefoedd a physgod y môr, ac y sydd yn tramwyo llwybrau y moroedd. Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Yn y salm yma, mae'r salmydd yn cyfarch Duw yn addolgar ac yn clodfori Duw am hyfrydwch y greadigaeth o'i gwmpas. Ac wy'n credu bod ni gyd yn ymwybodol mor lwcus i ni gael byw yn rhan yma o Gymru. Canys i ba gyfeiriad i ni'n trefeilio, rydym yn cael gweld yr hyfryd wlad o'n cwmpas ac yn rhyfeddu at ei phrydferthwch. Roedd George Burrow, a oedd yn byw yn y deunawfed ganrif, yn teithio ac yn ysgrifennu am ei deithiau. Efallai bod rhai o chi'n gyfarwydd pan ych chi'n trefeilio i Aberystwyth trwy Bonterwyd, ych chi'n pasio y George Burrow Hotel. A mae'n debyg iddo aros yno pan oedd e'n crwydro mynyddoedd Glimlimon. Bu hefyd yn crwydro yn yr Iwerddon, Sbaen a Rwsia, ac yna mae fe'n sôn yn ei lyfr Wild Wales am ei brofiad o weld harddwch Dyffryn Clwyd o gopa Moel Famau. Roedd yn gweld holl ogoniant y dyffryn yn ymestyn o'i flaen am filltiroedd, a chymaint oedd ei ryfeddod nes iddo yn y fan a'r lle syrthio ar ei luniau a dweud, Well done, God. Darlun hyfryd yn te. Ac ar ôl clodfori i Duw am harddwch y greadigaeth, mae'r salmydd yn codi ei olygon ac yn dweud, Pam edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr a roddaist yn eu lle. Ac wy'n credu roedd, rydym ninnau hefyd, fel y salmydd gynt, yn cael ein rhyfeddu at ogoniant y, y bydysawd. Mae geiriau'r salm yn dangos i ni mor rhyfedd, mae rhyfeddu wnaeth y salmydd at y creawdwr. Ond ddylai'n rhyfeddod ninnau fod yn ein cymell llawer mwy i ddweud fel wnaeth y salmydd, Arglwydd ein Iôr ni, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Ewn ni ymlaen at yn ail emyn, sef 114. 114. Rhagluniaeth fawr yn nef, mor rhyfedd yw. Esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef. Cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr, yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw. Dyrchafu'n gyson mae teyrnas ein Duw. Ei thyllwch, ei thwllwch dudew sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf mae yn drefen glir. Hi ddaw a'i throion maith yn fuan oll i ben. Bydd synnu wrth gofio'r rhain, tu draw i'r llen. 114. Gewn ni weddio. Ein tad yr hwn wyt yn y neboedd, helpa ni ymdawelu yn dy bresenoldeb sanctaidd. Rydym yn ymwybodol o gwmnïaeth ein gilydd. Rydym yn gysurus ac yn mwynhau cymdeithasu â'n gilydd. Ond yr ydym wedi dod yma bore yma i mofyn dy gwmni di. A chofiwn addewid Iesu Grist i'w ddisgyblion. Oherwydd lle mae dau neu dri wedi dod ynghyd yn fy enw i, yr wyf yno yn eu canol hwynt. Diolchwn am yr awr dawel hon yn dy dŷ. Pan gawn ni gyfle i gyfri ein bendithion. Helpa ni sylwi ar y bendithion hyn rydym yn cymryd mor ganiataol yn ein bywydau bob dydd. A maddau o Dduw ein bod yn aml mor brysur nad ydym yn rhoi sylw ac yn diolch digon am dy ddaioni i ni. Gad i ni gymryd mwy o amser i'w hystyried a myfyrio arnynt a'u gwerthfawrogi. Wrth gamu ymlaen fel hyn i flwyddyn newydd yn ein hanes, rydym yn diolch o'r newydd am dy ofal amdanom. A gyda phrofiadau ddoe, rydym yn mentro, rydym yn medru wynebu ta beth sydd yn ein disgwyl yn hyderus, gan wybod y gallwn ddibynnu ar dy gwmni di ar hyd taith bywyd. Fe ddaeth ddoe a'i siâr o ofid, a daeth pryder yn ei dro. Gwelwyd hefyd haul yn gwenu a llawenydd yn ein bro. Ond drwy'r lleddf a'r llon, fe welwyd llaw yr Iôr yn lliwio'n bywyd i yfory, sy'n obaith gwiw. Mae'r yfory heb ei brofi. Mae ei stôr o hyd dan sêl. Mae pob dyfais mae am gynnig a phob profiad o dan gêl. Ond wrth fentro mlaen, cawn blasu gwir anturiaeth, ac fe weli fod yfory yn obaith gwiw. Gweddïwn dros ein capeli a'n heglwysi yn yr ardal hon. Rhown ddiolch am ein gweinidogion a'r ffyddloniaid sydd yn dod i mewn i'th byrth a diolch ac i'w chynteddau am awl. O Dduw, gwna ni yn aelodau byw o'th eglwys ac yn weithwyr parod yn dy holl waith. Diolchwn am iechyd i fwynhau breintiau bywyd. A chyflwynwn pawb sydd yn wael eu hiechyd i ti, o Dduw. A gofynnwn i ti fod yn agos atynt, fel y byddont yn teimlo dy law ar eu pennau, a'th freichiau yn eu cynnal, a helpa hwy i droi atat am gysur, gan dy fod yma gyda ni bob amser. Cofiwn hefyd am y rhai sydd wedi colli anwyliaid yn ddiweddar. Boed iddynt hwy hefyd deimlo dy bresenoldeb yn eu hunigrwydd a'i galar. Clyw ein gweddi o Dad pan yr ydym yn cyflwyno pawb sydd yn methu gweld na theimlo dy law i'w tywys. Dyro iddynt eto ffydd i gredu na wnei di byth eu gadael yn amddifad, ac na all dim eu gwahanu oddi wrth dy gariad mawr di yn Iesu Grist. Diolchwn am y gobaith y mae'r gair yn rhoi i ni yn yr amser hyn, yng nghanol y pandemig, ac hefyd pan bod rhyfeloedd a terfysgaeth yn rhedeg trwy ein byd. Cofiwn am wledydd sydd yn rhyfela, a chofiwn am y bobl diniwed sydd yn dioddef. A gweddïwn fel yr ymynydd gynt. Plyg y llywodraethau i ti, cei awdurdod dros y byd. Coron hardd tywysog heddwch, heiddiais ti am daberth drud. Hyn oll a gyflwynwn i ti, o Dduw. Gwrando ein gweddi, a gyfynnwn hyn oll yn enw ein Harglwydd Iesu Grist. A ddysgodd ni ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, rhwnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, wneler dy ewyllys, megis yn y nef. Bara ddyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr bob yn Seiro ti o'r deyrnas, a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Ein hemyn nesaf yw rhif 104. 104. Am brydferthwch daear lawr, am brydferthwch rhod y nen, am y cariad rhad bob awr sydd o'n cylch ac uwch ein pen. O Dduw graslon, dygwn ni aberth mawl i'th enw di, am bob rhodd i ddynol ryw, gennyt o'th drugaredd gref, am rasusau dyn a Duw, blodau'r byd a blagu'r nef. O Dduw graslon, dygwn ni aberth mawl i'th enw di. 104. Mi awn ni nôl at y salm unwaith eto. Ar ôl camol a rhyfeddu at y bydysawd, mae'r salmydd yn teimlo ei fychander yn wyneb yr holl ogoniant o'i gwmpas. Ac hefyd yn rhoi diolch. Ac yn unen canu hefyd yn dyn ni. Mae arglwydd yw, daw i'm barchedig ofn wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghân y sêr a rhy, a rhy y daran ddofn, drwy'r cread oll dy rym a welaf i. Wrth fynd am dro drwy glenydd teg a'r dolydd, a gwrando cân yr adar yn y gwydd, a bwrw trem o gopa uchel fynydd yn sŵn y nant neu falm yr awel rydd. Ie, cân f'enaid, cân, fy arglwydd Duw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Cân f'enaid, cân, fy arglwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. A mae'r salmydd yn teimlo ei fychander ei hun i'r fath raddau nes bod e'n gofyn y cwestiwn, pa beth yw dyn i ti i'w gofio? Neu yn y Saesneg, what is man that you should care for him? A gallwn ni nau ofyn yr un cwestiwn. Wy'n cofio siarad am fawredd Duw gyda phlant yn y clwb plant oedd gyda ni yn Nercwys rhai blynyddoedd yn ôl yn bellach. Roeddwn wedi mynd â llyfr adar i'r plant cael dewis eu hoff aderyn. Un yn dewis cnocell y coed, un arall yn, yn um, gweud glas y dorlan, a phlentyn saith oed yn dewis aderyn y to. A hynny'n hollol annisgwyl, a gofyn iddo fe pam bod e wedi dewis deryn bach plaen. A'i ateb oedd, roedd e ddim yn licio dim byd flashy. A dyma fi'n darllen yr adnod o Efengyl Matthew. Beth ydy gwerth aderyn y to? Does dim aderyn bach yn syrthio yn farw heb bod Duw yn gwybod am y peth. Mae Duw hyd yn oed wedi cyfri gwallt eich pen chi. Felly peidiwch bod ofn dim byd, dych chi'n llawer mwy gwerthfawr nag aderyn y to. Ie, cymaint yw mawredd Duw. Pam mae Duw yn barod i gofio amdana i? Duw sydd wedi creu y cwbl, a gweld yn dda i gofio amdana i. Yn y Beibl, mae'r gair cofio yn golygu llawer mwy na dwyn i gof. Pan mae Duw yn cofio, mae Duw yn gweithredu. Bod Duw yn ein cofio, cofio pwy ydym ni wrth ein henwau, ac hefyd yn gweithredu i ofalu amdanom. Sut mae'r salmydd yn ateb y cwestiwn? Pa beth yw dyn? Mae'r ateb yn hollol glir. Mae Duw wedi creu dyn ac wedi gosod dyn ychydig is na'r angylion ac wedi ei goroni â gogoniant ac â harddwch. Odyn ni yn teimlo yn hardd o achos fod Duw wedi ein llunio ar ei lun a'i ddelw ef? Ych chi'n cofio y cread fel y dywed llyfr Genesis? Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Neu yn ôl y Beibl Saesneg, God began the work of creation. Ie, yeah, yn y dechreuad, y creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. A Duw a ddywedodd, bydded goleuni a goleuni a fi. A Duw a wahanodd rhwng y goleuni a'r tywyllwch, ac a alwodd y goleuni yn ddydd a'r tywyllwch yn nos. A'r hwyr a fu, a'r bore fu y dydd cyntaf. Yna dywedodd, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd. A Duw a wnaeth ffurfafen i wahanu y dyfroedd oddi tan y ffurfafen, a'r dyfroedd oddi ar y ffurfafen. A'r hwyr a fu, a'r bore a fu yr ail ddydd. Duw hefyd orchmynnodd, Casgler y dyfroedd i'r un lle ac ymddangosed y sychdir. Ar y sychdir, egined y ddaear egin, sef llysiau a phrennau ffrwythlon, a'r hwyr a fu a'r bore fu y trydydd dydd. Duw hefyd a ddywedodd, Bydde goleuadau yn y ffurfafen, y golau mwyaf i lywodraethu'r dydd a'r golau lleiaf i lywodraethu'r nos. A'r sêr hefyd a wnaeth efe, a'r hwyr a fu, a'r bore a fu y pedwerydd dydd. Duw archmynodd, heigied y dyfroedd ymlysgiaid byw, ac ehed ehediaid uwch y ddaear, yn wyneb ffurfafen y nefoedd. A'r hwyr a fu a'r bore a fu y pumed dydd. Duw a ddywedodd, dyged y ddaear pob peth byw wrth ei rywogaeth, yr anifail, a'r ymlysgiad, a bwystfil y ddaear wrth ei rywogaeth. A gwelodd Duw mai da oedd. Duw hefyd a ddywedodd, Gwnawn ddyn ar ein delw ni, wrth lun ein hunain i arglwyddiaethu ar bysgod y môr ac ar ehediaid y nefoedd, ac ar yr anifeiliaid, ac ar yr holl ddaear. A'r Arglwydd Dduw a luniodd dyn o bridd y ddaear, ac a anadlodd yn ei ffroenau anadleinioes. A'r dyn a ddaeth yn enais byw, a'r hwyr a fu a'r bore a fu y chweched dydd. Felly y gorffennwyd y nefoedd a'r ddaear, ac ar y seithfed dydd y gorffwysodd Duw oddi wrth ei holl waith, ac a fendithiodd y seithfed dydd ac a'i sancteiddio. Ych chi wedi sylwi? Ar y pump dydd cyntaf o'r creu, roedd Duw yn rhoi gorchymyn, bydded goleuni, a goleuni a fi. Ond ar y chweched dydd, dyma Duw yn creu dyn o lwch y ddaear, yn gafael yn y pridd, mowldio'r pridd yn ei ddwylo, ac yn anadlu yn ei ffroenau. Anadl einioes, anadl Duw ei hun. Dyna mor sbesial i ni yng ngolwg Duw. Roedd e'n fodlon dwyno'i ddwylo i'n gwneud ni. Yna creodd Duw yr ardd Eden ar gyfer dyn, paradwys, gyda digon o fwyd i'w gynnal a digon o ddŵr i'w gadw rhag sychedu. Fel y dywed yr emynydd, mae Duw yn dadpar o hyd at rai dynol rhyw, yw'n cysur i gyd a'n cymorth i fyw. Ai felly y mae'r ddaear heddiw. Mae Duw wedi ymddiried ei greadigaeth i'n gofal ni. Duw yw'r perchennog, a ninnau yn stiwardiaid arni. A mae hyn yn fraint ac yn gyfrifoldeb mawr. Mae rhaid pwysleisio hyn heddiw yn fwy nag erioed, o'r, oherwydd y cam-ddefnydd ofnadwy sydd yn cymryd lle trwy'r byd. Y llygredigaeth, torri lawr coedwigoedd pwysig, adeiladau, adeiladu arfau a bomiau a all dinistrio ein byd mewn ychydig funedau. Ac mae hyn yn peryglu dyfodol y greadigaeth i gyd. Ac hefyd dyfodol ni fel pobl a'r i'r cenhedloedd sydd yn dod. Ie, yeah, darlun gwael a siomedig o'r, o'n sefyllfa ni yma heddiw. Ond, er gweitha yn gwrthryfel pechadurus, mae Duw yn dal i gynnal ei fyd ac yn dal i weithredu ei fwriadau tuag atom. Sut y'n ni'n gwybod hyn? Fel Cristnogion, rydym yn gwybod hyn am bod Duw wedi anfon ei unig anedig fab Iesu Grist i'r byd, fel na choller pwy bynnag a gredo, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Un o'n hoff diddordebau i yw cwiltio. A rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, mi es i wrando ar ddarlith gan Kevin Burgess. A Kevin yn gweithio allan o Rhuthun yn diwe. Mae fe'n neud gwaith gyda def defnydd. Mae fe'n weaver ac hefyd mae fe'n cwiltio. Ac blynyddoedd, sawl blwyddyn nawr, yw mae'r blynyddoedd yn pasio'n gyflym yn dyn nhw, roedd Kevin wedi cael comisiwn i fynd allan i Batagonia i weld patrymau a'r, den, a'r defnydd oedd y bobl yna yn ei ddefnyddio yn y wladfa. A hefyd roedd yn mynd i ymweld â'r holl gapeli y wladfa. A mae'n debyg fod un ar bymtheg o gapeli yn y wladfa i gyd. Ond beth oedd yn taro Kevin oedd bod gyd o'r capeli wedi eu hadeiladu mewn llefydd anghysbell. Ac fe aeth ati i beintio'r capeli i gyd. Ac ar ddiwedd y ddarlith, roedd e yn gwerthu cardiau post bach o luniau'r capeli. Ac ar gefn y cardiau post oedd englynion oedd wedi cael eu um, gwneud gan frodorion y wladfa. A dyma un ohonyn nhw. Edrychais yn ôl arno eto, mor unig ei lun, a synnais mor bell a daw'r Arglwydd i gwrdd â dyn. Ie, tra ble rydym, mae Duw gyda ni yn y llefydd unig. Mae Duw gyda ni pan mae'n dywyll arnom. Ond hefyd, mae Duw gyda ni yn ein hamser gorau, yn ein llawenydd a'n hapusrwydd. Gadewch i ni gofio bod Duw yn dal i'n cynnal ni, ein cadw a'n caru, ac yn ein gwisgo â choron gogoniant ac â harddwch. Mae fe wedi addo'r cwbl i ni, Cerdded gyda ni ar hyd taith bywyd, fod yn gwmni, goleuo'r ffordd, gwrando ar ein gweddïau, cynnal ein anghenion, ac yn y diwedd, os rydym yn credu ynddo ef, mae lle i ni yn y nefoedd gydag ef. Felly, sut allwn ni beidio â gwybod fod Duw yn dal i'n cynnal, cadw a'n caru, ac yn ein gwisgo â choron gogoniant ac â harddwch? Ac fel hyn mae William Williams Pantycelyn yn dweud yn ei emyn, Ni buasai gennyf obaith am ddim ond fflamau syth. Y prif nad yw yn marw, a'r twyllwch dudew byth. Oni buasai hwn a hoelwyd ar fynydd Calfari, o rhyw anfeidrol gariad yn cofio amdanaf i. Fi, a chi, yn cofio amdano, amdanom ni, o ryw anfeidrol gariad yn cofio amdanom ni. er mwyn ei enw. Amen. Ein hemyn ola yw rhif 103. 103. Ti arglwydd a greodd y bydoedd a threfnais i'r wawrddydd ei lle. Dy allu a deinodd y neboedd a gerbyd i'w cwmwl y ne. Gosodais sylfeini y ddaear a threfn i donnau y môr. Mor fawr yw gweithredoedd digymar, a rhyfedd doethineb yr Iôr. Ti Arglwydd a luniodd golonnau i'th garu yn fwyfwy o hyd. Rhoist Iesu, gwaredwr eneidiau yn gymod dros bechod y byd. Ein moliant o Arglwydd maddeugar, Bo'n chwyddo fel llanw y môr, am fawrion weithredoedd digymar a rhyfedd doethineb yr Iôr. 103. A gawn ni rannu'r fendith gyda'n gilydd. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a byddo gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.